Horas ma di hamu Raja i Situmorang Sipitu Ama, i ma tulang ni helanami. Horas ma tutu di hamu raja i marga Silitonga. Mauliate ma jumolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon ari na uli ari na lehet on di hita. Dison ro hami nuaeng hulahula Silitonga, i ma simatua ni beremu manang na helanami. Tangkas songon naung tapaihutihut nangkiningan di na mangarar adat pamoruonta raja i marga Sinaga. Hami pe hulahula Silitonga rajanami, di haroronami apala di tingki on na marpangidoan ma hami antong. I ma di borunta naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Pangidoannami rajanami, asa sisada boru ma hita antong, sisada poda, tarlumobi ma sisada tangiang. Jala molo di ulaon ni pamoruonta marga Sinaga sitangkas apala di tingki on, asa sisada haroroan ma hita, sisada ulaon. Ia hamu di jolo, hami ma di pudi. Ia hami di jolo, hamu ma di pudi. Alani rajanami, marhahaanggi parhundul ma hita antong di ulaon ni pamoruonta marga Sinaga apala di tingki on. Nang songon i di angka ulaon silas ni roha nang habot ni roha, asa sisada haroroan ma hita maradophon borunta marga Sinaga. Siala ni i, di hamu raja ni hahaparhundulnami, raja i Situmorang. Ala balga do hujalo hami sinamot ni borunta sian pamoruonta marga Sinaga. Siala ni i rajanami, molo tung pe hupatupa hami antong gabe tintin apala di tingki on, asa i ma gabe ihot-ihot di parpadananta. Na burju jala na basa do pamoruonta marga Sinaga. Diambai nasida do dibaen do angkupna. Jadi ama raja ni hahaparhundul, dison jalo hamuna ma tintin na marangkup on sian hami anggi parhundulmuna Silitonga. Songon i ma sian hami Silitonga, mauliate. Jadi mauliate ma tutu di loloan na marlas ni roha. Di partingkian on tanda ma tutu hita di marga Situmorang dohot di marga Silitonga, i ma di na marhitehon di na pasahathon adat na gok, i ma berenami naung gabe helamu. Di partingkian on hupasahat hamuna tu hami. Dison ma hape tarida hita sisada boru. Molo tung unang adong pe tutu ulaon di raja ni amangboru, molo marulaon amangborungku, hami ma di jolo. Molo marulaon berenami helamu, hamu ma di jolo. Jadi asa tanda tutu hita sisada anak sisada boru di hita na marparsidoli di ligat-ligat tutur marhitehon pargellengonta, i ma helamu. Asa tung anggiat ma tutu, asa balintang ma antong pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hita ma tutu mulai olat ni on na marparsidoli, molo tongtong hita marsipaolo-oloan. Di siala ni i, dipasahat hamu i ma songon sinamot ni borunta tu hami ampara sidolomuna marga Situmorang. Bontak do antong bulan tanggule-tanggule. Balga do dijalo hamu sinamot ni borunta i, dohot do hami ampara sidolimuna marga Situmorang mangolai. Di siala ni i, asa bagot ma antong na marhalto na niadegatan di robean. Horas ma hamu ampara sidolinami marga Silitonga na pasahathon sinamot ni borunta. Asi roha ni Amanta Debata, martangkanda ma di hamu singkat ni na mangalean. Jadi di songon i parjolo dohononnami tu borungku. Sai nga do tahe goarmu? Diantusi ito do bahasa Batak. Jadi songon on ito. Andorang so saut ho tu berengku si Remon, laengku boru Silitonga do ho. Alai di tingki on so tung didok ho boru Silitonga, molo di jolonami boru Situmorang do ho da inang. Jala muse bereng on di jolo ni damang. So tung didok ho tu hami bapatua, bapauda, daong. Papa do. Ndang adong keterkaitan nami molo nang marhitehon on. I do gomos, so tung didok ho bapatua, tarlobi on oma. Molo didok ho oma tua. On molo ha, i do. I do gomos. Jadi di siala ni i ito, tangkas do diboto ho songon dia simatua. Omporhon dia dohonon nami, bereng simata. On anak Buhabaju. Dua do. Ndang adong iboto. Di siala ni i ingkon boi ma ho na gabe ibu, na gabe boi ma ho boru, boi parumaen. I do gomos pangidoan nami to. Alana molo masihol dokkon tu simata. Eta jo tu Urat, tu Samosir nimmu, ro ho. Eta Sidamanik nimmu, ro ho. Non angka bapam do. Nang pe adong mangalap boru Sinaga, molo marga Situmorang, bapam di. Lagi adong mangalap boru Sinaga. On interni on ma tu boru Sinaga. I ma gomos pangidoan. Jadi di siala ni i, asa dipantikkon ma tong hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, asi rohana Amanta Debata, tusi ma dapotan angka parsaulian. Jadi didok roha amang bapa natuatua, molo au marlae do, ho do marbere, ho do marboru, hamu na dua pasahat tu damang. Mauliate. Parjolo tu borungku si Eka manjalo do ate. Godang do mujizat ni Tuhan hita bereng di tano on. Alai pada hari ini juga sama borungku si Eka itu turun ada berkat Tuhan yang paling besar. Kenapa Bapak ini bilang sama Eka itu ada berkat Tuhan yang paling besar? Saya tahu kondisi itongku simatua. Kalau tidak dengan firman Tuhan yang ada dalam imanmu di ngolum, mungkin sekali tidak ada pertemuan sama bereku. Alai nga diurapi Tuhan ho da boru, diurapi Tuhan ho mangkaholongi berengku si Remon on. Ndang holan berengku da boru haholonganmu da, simatuam songon na nidok ni baomu on nangkin, ibotomu on nangkin. Jadi tadi Bapak bilang banyak mujizat yang diberikan Tuhan di dunia ini yang bisa kita lihat. Itu sekarang kenyataan dalam boru saya si Eka. Ya, kenyataan. Jelas do hudokkon i. Holong na sian Debata do ito boru di ho, dipangke ho parrumatanggaonmu. Holong na sian Debata. Jadi saganjang ni umurmu di tonga ni rumah tanggam boru, pangke ma i holong na sian Tuhan i ate. Pangke ma i boru. Hami pos do rohanami disi. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononku tu ho boru. Bintang ma na rumiris, ompu ma na sumorop. Anak pe di hamu sogot riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Pantik ma hujur di topi ni tapian. Manang tu dia hamu sogot mangalangka dohot berengkon, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, gabe jala horas-horas. Jadi songon dia parsilen hami ma. Hami ntong ro. Gabe, torus, torus ma parsilen. Gabe. Jadi songon i ma amang pande nami. Gabe, gabe. Naeng ro ma hami manjalang haha boru nami Raja Situmorang manang tulang ni hela nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Iya. Iya. Santabi ma, amang raja, santabi ma, iya, iya, sorry, santabi di hamuna. Santabi ma amang raja do, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. Botolan sahuta, na ro tu pesta uju, di adat na ro. Huta Ulu Dayu.